Opasni. Penal. Drugog štih. Sa 3 metra ili? Vidimo ga. Koliko je? Radite ovu tribinu, ne navija za nas. Radite ovu tribinu. Imamo još. Evo ga! Vidi, vidi! Gdje je Slavoljub? A gdje je Slavoljub? Pa ne idem ja da dam gol. A usrele veka, dobro. Vuva moj tim, vuva moja navala. Vuva publika. Ovo me kora bez. Ti sad dobio loptu na pola sata. Uđi se, vaj. Hajde ti uđi ti. Hajde uđi. Hajde Ilija. Vrati. Opa, ne! Treba nešto neupravno. Da, uva! Ne neapravno. Nego uva. Uvavi, nema to. Ovdje su mi je loptu dala. Ajde, Nenel! Ilija igra! Samo Nene da uva. Samo Nene da dajem gol. 3 metra. 1, 2, 3. Nek izlazi s terena. Ne gura, Miljan. Ne gura, a kako? Pa nije, pjeva podržavati. Čuti me mali. Uva publika gore! Uva publika! Ajde. Kraj. Penali. Ne, penali. Penali. Pauza i penali. Ja napravim velike golove za penali. Pa ja sam se borio jednim junak. Publika! Zviždu! Ajde, Ilija! Dobro ste bili publika. Ajde ovdje.